Pungkaham borang gonang sar Prasan Kanti Tripura dangkha. Kangno Prasun Kanti Tripura. Sar sang habanok ni bakti kol khaimani. Bela bela Miani hambai no. kisisa patimung ni kok thaina sotonai nono o kok ma sawrmani je Oboynogor Rajakor Aulini o amsayo. Nini nokhungni sajak bai sajlani sakao saprab jago abo bobo hai sar. Ang kebo Mia to Chief Minister ni program tongmani yango Banijyo Mela sore tongo hapani yawo. Kaya aputi rok paya kawai 9:30 nogo angbo nogo sapungni. Sar. Kay rirok selai tongman jerana ani beri besar pun kaya baba hai ke cingno go no ani go no munai na bui tongka angbo no go dakti pai dia ni. Kaya tamu ya kuno sanani to jora mali tamu angka ulo kaya ang logo no osi je purbo thana no kol kai ke angkai dakti thangra di brong na hai ke khai tongka pon ni kaya bobo logo thangka. Kaya SDPU sodor je ani investment bono bo saka kaya bobo dage ka. Kaya hai angkai brogo thangka da heleng totor kai pai khana tongo ka hai ani busate che pun ke buka je monai no dreno khiglai si pulai tonglai ka puthari jipari ne ka nai Of. hangkana bono bu bukhanai sabsi bukha pon lati ustari ka pon nei saharo Sar. jengno puthari jipari na ka nai hangkai Sar. ang bu thangka no lage khasigi thangka ang wani stop lagi thangka khasigi yaro Sar. hangkai thangi man pore kai nukha je ani busala busagu udala Of. risum krei hangkai ani busabu aro kabja khairota Sar. Ungkar loge brono hospital rohoka angkai aro je tongnai rok ani busabu phunuka Sar. aro je bunai hnai main khorong ni no phunuka angkai borong no ang loge romka Sar. romu yobo no route post rohoka Sar. angkai ani authority SP tongo bono ang sahorka Sar. angkai bobo loge action na bagi bobo phaikya Sar. angkai busabu tirong no chikitsa khlai dikha angkai hor 4:30 jera chikitsa choleka jibibo CT scan khaika jotono angkai lathi ustari jehetu rijangmani mukhang khorang tora bojangno Sar. angkai beri besani kai bekha bekereng kaisa reza khata Sar singo satok jangmani te bufri yoglasino ni. satok jangmani ke to sayap to satok ni to sayap to angkai jeng hai kai no jeng face makai nai Oboni bagai yok sanani nino sini okra thungrung habar obok laglayo phiaba masama yok sari maya sar. Sar pati mung puila bobo hai nisime abo hai anglai thangmani. ani besatole bo makeup artist kai boni dol kaisa na bo eyelash extension the pawi ki filmani jra angkai horongka angkai bukhayang bono malkhung chalogoi faile mani kana je oboinogoni je jogotpur turning tongmani traijong sonar phaigang kano kaisa tomtom bai thutai leka hano Sar. angkai thutai leka to sabri dui chapana ani besang kanta chini no dujong khana chini to jehetu gari ba kuno kisu khatipuron dong jengri lainai abo kuno wale sulai onga krei hini tomdaibar bai kok sipai lejak angkana apuran sai dol khai phaiye je mansa khai kamsuli romui sopre oi gari ni kari oi apuran bulai khan Sar. kuno kisu saya ore Ang joraman khangke tobo apni busarna phene sar dum mungsari maya phuno. kokore kaitor tongo saka nekle tongo bono bichar khoyana Dosar joraman khade sakrang phine ang. Dawakon